Hello ba ang phone naka restaurant ali-ali wan filawan na mga restaurant jing iminin. Hoy, ngawan, balay. Tapos ngom no ba lada fila da ba mi ka ba? Sungkom no, sungkom kadang. Mga ukaban kiliba ka ba kabang ni em. Baka bangin me takadang ngawan sa to. Diba hadin habot pikwan ni banwan biya ka na restaurant. Balay, balay ngawan biyang to. Diba pismo ko no ka door ka rem ne katan. Dali tala ko mapatsiura. Diba ang ukaban kiliba kinong ay ba mi piki waiter ki best ni em. Oh, kinong ay ba, waiter. Ni ki best ba, Uf, kamtam itu kan theli lang ano ba phone. Naka polisi jong iba ngimla araban le kataba. Buno, buno. Diba pilaban rating na do 1 star na do 5 star sir. Good ne bad ne excellent sir. Very bad. Tama amo nang balay pimlaban rate sir. Okay. Taas na ba food yung kaking? Ngan sa 5 star and I 10 star ru. Kulay sa piflahuan na po restaurant ali 11 kasi yung piko lang mo sa recommend. Have a nice day sir. Kulay subuni ka po kajong P. Thank you. Kulay sibun. Itila. Bikin tate mo.